Kill party. Oh, baba. Masyado tayo nakachok dyan. Masyado tayo nakaklam. Nakaklamp tayo. Spread pa. Pabuhayin kayo namin. Sige. Spread pa. Practice to, pre. Practice. They're looking pre ah. They're looking. Looking sila. Sige lang. Uy, huwag kayong mangat. Pag hindi ko sinasabi umangat kayo, huwag kayong mangat. Huwag kayong mangat. Okay. Oh, no. Tingnan lang. Gahanap lang ng tempo yan ah. Mahanap lang. Okay. Ready ah. Ready lang kayo dyan. Ready. Okay, ready. Up na kayo. Up. Go up. Okay, go up. Ready ah. Pop your boot. Ready. On 3, 2, 1. Only. Oh, bang again. Oh, start. Scatman. Patay. Mag-set ka pa ha? Sige lang. Scatman ba Oh, yun? spread. Huwag kayong dikit-dikit. What the fuck? Huwag kayong dikit-dikit. Sige, masyado sila makulit. Oh, ready. On 3, 2, 1. Only. Nice. Oh, defensive. Hit. Patay. Kulang na tayo healer. Dito pa ako. Sino Dito pa kami healer. Dito, dalawa pa healer. Back. Heal the party. Makabalik pa sila? Heal the party. Nakatingin lang. Abla ko ano? Dapat. Di ka na babalik, my friend. Okay, ready again. Ready. Oh, no, young fish. Ready lang. Pag sinabi kong ready lang. Balik ka hurt. Ako bayad first no? Heart, nalot ko yung loot mo, yung bihis mo, pre, huwag ka mag-alala. Ready again. Nag-mount ka pa mga tanga. Huwag kayo, Max Prince lang. Oh, ready ah, ito ah. Lokay dito ah. Lokay sa akin, ready. Ready ah, on 3, 2, 1, on me. Oh, no, nag-ano. Energy shaper. Laser. Sige lang. Ingat sa energy shaper guys. Pakati yan. Ina mga mob to. Okay, patayin niyo yan. Ready ulit. Ready E. Seconds. Wala. 3. 5 seconds. Bilang ka na, Andre. Okay. Okay na. Okay, ready. On 3, 2, 1. Only. Oh. May fire yan. May firewall tayo dyan. Masakit pa yung damage yung nang mag-face sa Tigers Gago na matay si Sparkus. Patayin nyo nga tong araw. Ready again. Ready. On 3, 2. Pop, no. Shallow. Ito na lang to. Mga takot. Takot pala itong mga to. Mga bakla. Kala ko. Okay, ready ah. Turning star. Ready ah. Pagka sumilip yung patay yun bro. Ano, papasukin ko na to. Joke lang. Wag. Nagigigil eh. Uy, wag kayo masikip-dikit. Mamamatay tayo lahat dyan. Ano yung mute yan?
Kill me, gagi. Kill nyo rin ako. Kill ng drift, ano? Ready. Ano, pinasok sa sariling Terry, o bastos. Ayaw na nila lumapit, oh. Lusot mo. Walang Catman, clips sabi dito, mo pre. pag-holdin mo, ha. Sabi mo Oh. pag-holdin mo, ha. Pre, i-hold ko, pre, ha. Yes. Doon na, pre. Okay, ready on 3, 2, 1, on me. Oh, ganun ka. Anda. Up. Defensive ba? Defensive nyo. Defensive. Jump blitz. Defensive. Oh, nice one. Nice. Ganyan lang. Defensive lang. Yeah, defensive lang. Heal on front. Heal on front lang. Heal. Heal on front lang. Ready on 3, 2, 1. On me. Pilit ko, gago. No, wala. Back. Ano yung ano? Back. Oh, Heal ng rep. heal nyo ako. Ganun ilan yan, ah. Gagi ang kunat ko. Bagay mag-clamp. Heal muna. Baka muna, Scatman, baka muna. Healan muna tayo, Go healthy muna. Kulang talaga DPS natin, bro. Muntik na yun, eh. David Gio. Invite nyo. Wala. Meron tayong ano. So, mag-hold ako, pre, ha. Wala tayong napatay nun. Okay, ready. Okay, ready, guys, ha. Ready. Ikaw, kuno cancel. On 3. Oh, no. Shallow. Putang ina, Marcos talaga. Di ba tayo na? No. Defensive. Gigapat. Ready, ha. Ready lang, ha. Ready. On 3, 2, 1. On me. Kulang tayo DPS. Back. Tayo na yung Marcos, wala talaga. Dumadami sila, pre. Back, down the hill. Naano ko yung ano mo, Sparkos. Yung piercer mo. Nalot ko. Okay na yun ang mga takot to. Sa... Ay, gago, naka-63 na. Back. Gago. Walk north. Dito tayo. Dito natin laban ang mga poke ng inang yan. Sige lang, walk north lang. Masyadong tagtatago, eh. Masyadong nagtatago kayo, eh. Ito, dito nyo kayo labanan. Ano, pag napatay natin yung naka-6-3, oh. Sarap yan, oh. Sige, Matapang ready. kayo, ah. Sige, ready, ah. Sa kanal ko tingin. Sinunginan tong mga to. Ala Isa lang naka-6-3 sa kanila, pre. Isa lang. Oo nga, ayun nga. Isa nga lang. Laglim agad yan, oh. Game. Ito lang, oh. Ang ina, pag ito napatay natin, paldo tayo. Wala ka ng giga? Ay na, alam mo na. Sino? Food up kayo, guys. Food up. Lala kong food. Upo sa'yo. Hindi ko to papamount upin. Huwag nyo ano yun. Huwag nyo sundan. Sino yung walang foot? Mga takot ng puta. Nagbe-bait lang yan. Ito. 3. Oh, galing ah. Itang ina mo ka. Nakapap na kami, Buds. Magkakadikit ulit kayo. Back. Isa pa ko na. Dash. Duwag. Itang ina mo. Galino Madami po. sila, pre, ah. Okay, ready ah. Ito lang. 11 seconds, Buds. 10 seconds. 10 seconds. 6, 5, 4, 3. Okay. Wag mo na. Back kayo ulit. Back ulit kayo. Walk north.
Sakit Okay, na walk sakit north yung ano lang, nila. walk north lang, walk north lang. Wait lang. Secret lang ko. So, gagi, ang sakit ng ano nila. Okay, walk north lang, walk north lang, walk north Heal lang. ako, pahil. Ito, ready oh, ready. 3, 2, 1. Ay, BPS now, putik. BPS now, BPS now, BPS now. Oh, no. Oh, defensive. Yeah, Christian W's lang. Care, choke point, care. Okay, ready ah, ready. Up. Bak. Okay, follow. Up. Ready, up. Ready. On 3, 2, 1. DPS now, DPS. Ganun ko na yun, swerte mo na. Oh, up. Depende. Careful. Hindi mo mamamatay na oh. Defensive. Kill. Hard. Defensive. Dito ka tumakbo hard. Heart. Oh, baba. Down the hill ah. Down the hill. Ready. Oh, ready na kayo ah. Guys, ready ah. Ready, pop your boot. On 3, 2, 1. On me. Oh, no. Shallow na. Hindi ko na silent yung defense. Shallow na. Careful. Defensive na. Op, mamamatay. Hindi ako ulit. Sinong paldo? Sige lang. Ready. Oh, go in. Pop your gigapack. Amatay na ako. Your gigapack on 3, 2, 1. Only. Pop na. Kulang. Ah, Hirap. gago. Oh, back. Defensive. Dalawa yung nalagas. Oh, Ako ready. natin yung item nila. Ready E. Wala pa. Ready E. 7 seconds. Ready. Ready ah. Ready. Ready. Down the hill. Gagi, naglalag na ako. Same hurt. Ina yan. Okay lang yan, Heart. Nasa akin pa rin yung loot mo. Sino ko lang giga? Naipon na. Ay, basta di ko pa maano. Down the hill, guys. Down the hill. Pag May nag-ano. direct pa din sila. Oh. Pa ma-trade eh. Eh, wala. Magbuha ka ng no. Pahil. Sino yung wala? Heal muna. Heal. Ano? Nakatabo? Ilan to mga to, duwag. Dumadami na sila, pre ah. Tara, back na tayo. Come Dumadami. north, walk north. Madami sila. Walk north, guys. Walk north. Back na. Walk north, guys. Walk north na. Ay, gagi. Naiwasan ko. Walk north na. Nag-defensive ah. Defensive. Baka mamatay kayo. Okay na sila mo. Out na. Namatay pa mo. Ready ah. Ready guys. Sige, try natin na to. Ready. On 3, 2, 1. Ayaw na namin. On me. Gago. Mamatay pa nga eh. Gagi, ang galing ito. Gagi tayo. Wala na pre, piso. Gago, nakasurvive. Ay, ako sayang. Patay na sana, pre. Wala. Hindi nakaback Good up. review guys. Masyadong malayo yung